Hi, hello, Adi Mising Ao channel sok appíng Adi Mising réngam kumpasila, silo Jagdish da bí ngok aíké asin doying kodon majok sar subi pamna madung, ngok 16, 17 February dokké silo 1 March, 1 March sok video bigodo dungku, ngokké ajjoko mobile problem dungai. Odokké problem okké ngok March 2021 sok March mas ngokké dekko ngasodung, ngok gílínam jagam, aru ngok kalínam taniyém kabim ngabiyé. 7 tarik do ngolukké YouTubers meetup dung, odé YouTubers meetup dung, ngolu YouTuber ong gímang appíng Mising Artist Association appíng gíyé. Odo léang nolusin gílídang mílo sé Asin Doying kaiké channel sok screen sok kanam phone number dé bíkké bí phone gel talai, odokké bíkké noluk number kídém bigé bigela hen motoka bí phone gela ngok comment box bigam sin ngoine edbiyé, nolu phone number kídém ngok comment box bo bitoka, nolu aíké phone number dém bitoka, odok ngosin hedbiyé. Odokké nolu YouTubers meetup bok légang ajjoko nolu kinnídang mílo aru kalídang mílo WhatsApp do nolu gíatoka, nolu number kídém ngok comment box bo nolu aíké number kídém bitoka. Odokké ngok, odokké YouTubers meetup dém kapila pati duné Lomdan nalongkong, January 24 tarikot ngolukké YouTubers meetup ika émpila kapil siddík Lomdan YouTubers meetup dém pati duné ngolukké ngasotko adung Mising réngam sokké ngolukké Laika Dodiya tokké, odokké Nobonaresh ké, odokké ngoluk Sondon Pegu kaiké, ngolukké buluk tintarok légang adé YouTubers meetup dém pati dung. YouTubers meetup dé buluk tintarok légang ma, ngoluk gutei Mising YouTubers sok légang, odokké ngoluk Sondon Pegu, odokké Laika Dodiya, odokké ngoluk Nobonaresh ké légang ngolu adé video dém bonai, adé ngolu YouTubers meetup dém ipé émna idung. Odé nolu séko séko Sondon Pegu kai bí, odokké Nobonaresh bulum ayala, nolu ki ayadakji, ayala bík video bulum bulum kadung aji, sé screen sok kanam Google account so bitoka, sé Asin Doying kaiké Google account so nolu bitoka. So karon ngolukké ngoluk Mising YouTubers meetup do légang, odokké nolu séko séko adé YouTubers meetup do ngolukké mumpa ima, mum kali kali bima mé médupé éné mum misa misi biyépé émna nolu, misa misi bima, Mising Artist Association appíngé gíkumsuyé. Odo ngolu 6ta dokké ngolukké dírbí madung, 6ta dokké dírbí madung, odokké ngolukké airupé moja molang né ngoluk Mising singer éddík Mising singer actor actress doji. Appídé ngolukké gíyé, odokké nolu katoka. Odokké Gogamukh Abutani Lotta bo ngolu yé, Gogamukh Abutani Lotta dokké silo Gogamukh Abutani Lotta bo yé, nolu gítoka aru gílamanggom sin koyok screen dok kanam Google do, Google account do nolu poisangém bitoka, nolu 1 toka 2 toka rakam abar manji appíng tíkum típalang. Laika Dodiya, odokké Nobonaresh, odokké Sondon Pegu kai buluk légangé, adé dírmí mane mitak, dírmí mane nolu gílamanggom sin, nolu poisa dém odok bitoka. Odokké sé video sé, si dolok adai ébang, odokké ngoluk Jamje dolu, last ngoluk Jamje dolu sok pora karjosusi dé okkainem. Nolu ka ludoka, ségo odokké video sé bye bye. Odokké ngo ata 7 tarik do video ektangko biyé, odokké ngo direct 10 tarik do video biyé, odokké suba ajjoko lupénam doying dupakkang, séko séko YouTubers ka luji ngok video sém, nolum sin appíngém lupadung, sé koyok screen do ngok kanam phone number dém nolu phone toka, odo sék sék gídakji ngo adé YouTubers éddík ngoluk Mising sokké YouTubers ngoluk porak sob gíji, bulu gílenédé phone toka ake lokké number kamang kémdakgom, sék sék gídakji bulum ngo, ngolu odok YouTubers meetup do, ngolu YouTubers dok légang ngo, ngoluk Jamje dolu sok porak dok légang ngo, ajjoko ngo okkaim print nyé, odok légang adé notice okkaim print nyé, odok légang pila nolu éddík YouTubers kan doji, nolu sin holomna ngom phone toka, nolu odokké WhatsApp sé number sé WhatsApp dung, WhatsApp do nolu aíké aíké details dém nang, aíké aíké amin dém nang, odokké channel amin dém, odokké phone number dém bitoka, odokké ngo adé ngoluk Jamje dolung porak sok légang ngo ajjo okkaim print nyé odok légang nolu bitoka. Odokké silo video sé siddílo adai ébang. Bhai, odokké ngok ali sajjok kabagam ampil ngo bojék aipé doyong kulita émdagom ngo bojék kumabong. Siddílo video sé adai ébang. Odokké ngoluk 11, 12, 13 March do légang ngoluk porak so légang appíng kumík teke. Bye.